So mi a scroll through YouTube. Guess wah mi see? One likkle nasty woman a call up mi name. Mi a seh, a who dat woman yah come call up my name like she a somebody? A come talk bout Olivet this and that, and a talk bout mi and di other one across di fence weh I was a beat down Miss Donna. And how mi and woman worthless alike, and how mi live inna shelter, how long cyaan come out. And she mek dat video deh last month, it seh last month, so mi nuh know. How long mi inna shelter cyaan come out, mi nah no weh fi live, and mi this and that, and mi a worthless woman, and mi this. Mi nah no house, nah no land a Jamaica. She don't know my business, what I have. How you gonna talk? You don't know my business, what I have, woman. You don't know what I have. 'Cause mi sure seh mi can go Jamaica tomorrow morning and deh pon big land and all a vehicle fi drive. Mi can lef yah now and go Jamaica, have land fi live, mi own land. So yuh a come talk bout she nuh have no land a Jamaica, she nuh have no land in America, and she nuh live nowhere. She live inna di shelter. A who dat nasty woman deh? Di woman head knot, dem call her landlord. Mi nuh waan call di rest a her name. So mi seh, look pon she weh always a chat people business. Di last time she seh man a run her down. And a mi she come fah. I guess nobody nah talk bout she. Right? Nobody nah talk she. Because di white man buddy head toilet inna her throat. And true she beat down her throat on a back road. And her throat hole become like toilet fi man. And she claim seh she a landlord. She claim seh she have, she claim she a landlord and claim she have some. Di place weh she look like last look like a dead people she a keep it pon di bed dem. Di likkle small bed dem wid some heap a sheet sitting cover up, some heap a cloth sitting pon couch. She can even buy good furniture put inna her place and claim fi come show off and put on good furniture inna her place. Some heap a bed sitting like some old time old duppy house. Not even good furniture she nuh buy put in deh and talk bout she a run hotel. Right, or whatever she want fi seh she a run. See di woman pon YouTube, a fame she a look. A fame she a look. She a come wid her old tired self. Look how she tired and stay. She look like when yuh a roast breadfruit and it cyaan roast. She look like when breadfruit a roast and it cyaan roast. Woman, do not call mi name. Come talk bout she a landlord and one Olivet she. Who dare yuh, woman? Who dare yuh, sour throat woman? Yuh throat sour underneath, yuh sour and yuh dry up and look like when breadfruit cyaan roast. And before yuh go mind yuh business, yuh come siddung pon my name. Don't come fi mi, woman, 'cause mi never come fi yuh old bend up throat. Mi never come fi yuh. Because a white man hood dem use inna yuh throat and bend up yuh throat, so nuh bodda come fi mi. A come talk bout she nuh live nowhere, she live inna shelter, she nah no land a Jamaica, she nuh, weh yuh know weh mi have? Weh yuh know weh mi have? Weh yuh know weh mi have? And she worthless just like di one who curly, di one who cross it, and she a cuss wid her, and this and that. Like, mind yuh business. Old beat up woman, di woman who, yuh nuh see a white man would abuse her. Yuh nuh see a white man would abuse her inna her throat. Yuh nuh see it beat her so much inna her throat so till even her ear dem pon her head nah grow. Yuh nuh see her ear stay dry up and tan. And she nah pay attention to nothing, nah pay attention to people business. Yuh nuh see her head dry up and look like old coconut brush use and brush house. When yuh used to put red oak pon floor, is a old coconut brush and cut it. A so her head look. So she a come fi mi, but mi, Erica, landlord, and Olivet, and Olivet this and that. Olivet wah? Weh yuh know mi business, woman? Weh yuh know my business? Weh yuh know if mi have land a Jamaica or whatever? Yuh know nothing about my life? Nothing. 'Cause obviously yuh siddung and mek video seh mi homeless and mi this and that and mi nuh live nowhere and now mi must inna shelter and dem a go find place wid mi nuh know and all that. Dat time a long time mi deh out yah, long time rent place and move in from last September. And how mi end up inna shelter, I never people mi owe money. That's why I was able to move myself back out on my own. And people seh dem a give yuh money. I hope yuh tek it out of your own mouth. So what if people a give money out your own mouth? And people give mi $2, too bad mind, nuh bad mind. Obeah working Erica, yuh mi a chat. Nasty woman Erica, yuh mi a chat. A talk bout yuh landlord. Wid yuh head pick up, pick up, yuh head dry and picky, picky like John Crow draw brakes inna yuh head. Everybody business a your business. And yuh decide seh yuh a go come fi mi, Olivette. All done front woman, redundant front woman, tired front woman. White man beat di back a yuh throat so till yuh hair cyaan grow. A who dead, a who dead ketch inna yuh brain through di back a yuh throat. Yuh hair no, none grow hair syndrome. Wid yuh likkle piece a old house weh look like some old time sitting back in di 19s, 80s, way back, way back when a some woodland. Wid whole heap a bed, bed spread up, whole heap a cloth, cloth, old sitting dem. Go buy good furniture, put on inna yuh place. I guess yuh front nah work no more fi yuh grow on a back road, so a mi yuh come fi see if yuh can collect a couple shilling. But let mi tell yuh something, last whore. Yuh going find yuh way back home. You are going to find your way back home, Erica. You are gonna go back to the pit of hell. A going bind yuh down deh wid Satan. Nuh come fi come obeah mi and come fi mi, last front woman. Redundant front woman, don't come fi mi. Because mi sure seh mi and yuh mouth never meet yet. And mi nuh know weh yuh wash up come from, because a customer who buy cream from mi tell mi that, tell mi seh if mi know one woman, so mi seh mi know, mi nuh know di woman name so. Weh buy cream from mi. Weh supposed to know yuh. Mi nuh hungry and mi nah beg and mi nuh out yah a sell miself. Okay? And mi a beg and people wanna give mi, that a fi mi business, mi waan beg and dem give mi. Mi might not live inna a big place, but mi live alone. Mi have mi kitchen. Mi have di likkle bathroom there, and mi can cook. And mi alone live. A nuh room mi live inna. Mi live inna a likkle studio apartment and mi alone live. It might not be a lot, but a mi alone live inna it. And mi alone a pay my rent fully every month. A nuh di government a pay inna cash. A never di government gi mi dis. A through real estate mi go and mi get something. That's why mi able fi even grab dis, because mi coulda grab weh mi coulda, just fine. Because place hard fi get. A come talk bout yuh nah no ambition. Yuh have ambition, woman? Yuh have ambition, yuh see something that last. Yuh nuh see something that last. Wi cyaan find di way back to nothing at all. Yuh don't even know God. Eh? Yuh don't even know God. A talk bout mi white husband, mi white husband. White husband what? Eh? Yuh nuh see yuh hood beat yuh down, beat down di condition a yuh life. Yuh nah repent from di sinful hood dem, woman. Di body dem weh stuck down yuh throat, di dead body dem weh duppy dem a rise up outta yuh throat. And mi yuh come fah, duppy woman, duppy throat woman, body throat, duppy throat woman, and mi yuh come fah. Whole pulpit, whole slime bag. Carry go, bring come, mix up and blend. Drunk stomach. And mi yuh come fah. And mi yuh come fah. Weh yuh know mi business, old dry up front woman. Yuh sell yuh front so till nothing nuh left inna it. No mileage nuh left inna yuh hole. Yuh hole done out. And all when dat happen to yuh, don't seek di Lord. Yuh old pulpit. Eh? Eh? Yuh nuh see yuh look like some old witchcraft? Eh? Yuh nuh see yuh look like some old witchcraft? A weh yuh rise a come from a look promotion pon mi, dirty woman? Hmm? Yuh nuh see nuff a dem weh a try broke style pon mi because mi subscribe to dem. Yuh nuh see a mi a bring nuff a di star dem around here. Yuh look like yuh don't see wah a gwaan. A mi a bring di star dem round here because a mi dem come to, a mi dem add up mi page and go pon and run up and dis, and when dem come pon YouTube, dem build up dis whole heap a page. Whole heap a mix up and blend page and run off a my page because a mi subscribe to dem. So wah yuh do? When dem waan gwaan, dem better fi just cut dem down and unsubscribe from dem. Yes. And mek di mix up channel weh everybody deh pon a mix up and blend. And a gwaan and dem a get numbers and act like dem better off, and yuh just remove dem and mek dem go somewhere else and see how quick dem number drop down. Yuh remove dem from yuh support. Because dem come fi come walk pon yuh and gwaan like yuh a nuh nothing and a lib offa yuh. And a come wid more mix up, a come bout Olivet. Dirty woman, do not call mi mouth. Yuh know, yuh nasty, greasy, sinful tongue. Yuh nasty, slimy, greaseful tongue. Do not call mi name because mi nuh waan sin against God. Something like a yuh done. Yuh can see seh yuh all done. Yuh can see seh nothing nuh lef inna it, no substance, no sugar, no sweetness, nothing at all nuh inna it. A duppy live inna it. And not even di word a God live inna it. A duppy live inna it. Because yuh have di likkle piece a place weh yuh have, yuh waan fi gwaan like everybody have dem place. Everybody, you don't know what I have. You don't know what I have, but she deh fine and she nuh know seh Florida, she nuh know Jamaica. Mi nuh know Florida, Saint Margaret's Bay. Weh yuh know my business, old obeah woman? Weh yuh know bout my business? And she live inna shelter and she, yuh can see seh she smell like old newspaper weh roach a breed inna one old box inna some old place pack up fi years. Don't come fi mi, man. Don't try come fi mi. No, Balsin, yuh out order. Woman out order, Balsin. Mi suppose to come to a mission, that's why mi fall asleep and nuh bother come in, because when mi see it, mi shock, mi see di woman a cuss mi, mi nuh know di woman from nowhere. Yuh see mi, mi just wake up, I'm sorry. Yuh see, all di sitting on mi yard, so mi fall asleep on mi yard. See, mi fall asleep, man. I'm telling you, I'm fall asleep. Just mi go through di phone, mi, and mi realize mi see di woman a cuss mi, a talk bout mi worthless and mi this and that, like she know my business. She know my business, goodie? Eh? Di old woman, some old woman a look like some old witchcraft. Yuh never worth calling dat deh name deh. Because di sitting look like when yuh wear dirty drawers weh have bad colour to di crotches cyaan come clean. A so she look. Dem old drawers weh yuh granny used to wear. Some part, likkle part, di crotches part, it tear and it white, but it look brown because it bad colour. Yuh a seh no bleach cyaan bring dat back to colour to mek it come back white again. No bleach at all yuh cyaan put pon it. Dis big old bingo bag wid dis big hole to di body part and down to di crotches part, and it brown, di white turn brown. Lord Jesus, Father, yuh know mi nuh waan cuss, Father, yuh know mi turn miself to Christ. And mi nah go mek unu drag mi go a devil. But when mi look pon dat, eh? Look pon dat. Weh siddung pon people name every day, di last time talk bout people a go tek her and she a run fi her life, she run. Run! Run! Yuh nuh run yet! Look a nasty scunthole woman, yuh nuh run yet! Who dare yuh? A talk bout, and she a talk bout dis woman, and she nuh better, and somebody pay her, somebody pay mi fi wah? Mi go out and a mek likkle joke and a seh, who tell yuh fi put on mi wig? Who dare fi put on mi wig? Weh yuh go get di same wig mi have? Yuh couldn't go buy some other wig somewhere else. Yuh know how we a blog and how we do and talk, we sit and mi talk bout everybody. Di woman tek yuh up and think it was serious now. And so on. But, yuh know, it wasn't nothing serious, yuh know, because everybody buy afro, everybody buy wig or whatever. And, yuh know, if yuh don't understand nothing, then yuh tek it serious, 'cause mi nuh mean it in a bad way. Mi nuh cuss her or disrespect her in any kind of way, yuh know, whatever. And come on, she a jump now, come talk bout weh mi did wid di woman and di wig, and anybody coulda buy wig. Nobody nuh call yuh. Nobody nuh call yuh, old redundant. Never ghost nuh waan yuh. Eh? Yuh sell yuh front out a back road till di whole a di substance out a di front gone. Just like how di substance out a yuh decoration in yuh place gone. Just like how di substance out a di decoration a di place look like some bed weh yuh lay down like weh dead a go lay down pon. Mi nuh what kind a bed dem deh weh yuh find dem a roadside or weh yuh knock up and put in deh and put some likkle sitting look like something. Go buy good furniture put inna yuh place. Buy good furniture put inna di place yuh claim yuh a rent place to people. Buy good furniture put inna yuh place. A fucking head look like when ants live inna something. Look like a ants nest. A head look like a rass ants nest. And people busy cyaan see di, yuh know, yuh never, yuh claim seh mi nuh have nothing and yuh still bad mind mi. Because now weh yuh a talk bout mi for? Because you is nothing to talk about and you is nothing to look at. Like mi seh, yuh look like some old bad colour drawers weh mi granny used to wear. That's how yuh look. White man abuse yuh and rub yuh out. Tek dem hood and put inna yuh throat hole. And abuse yuh throat, abuse yuh throat. Yuh nuh seh yuh talk now. Yuh nuh seh yuh talk now. Eh? Don't come fi mi, Erica, 'cause yuh cyaan come fi mi. Yuh pass redundant. Yuh worse than a old car weh park up a roadside. Yuh nah no use, yuh need wrecker fi pull dat weh. A wrecker need fi tek yuh outta here, wrecker. Pull yuh out like a old car. Yuh a old duppy. Yuh nuh see yuh a old obeah worker woman? Yuh nuh see how unu time a come short wid God nowadays, old obeah worker woman? Eh? Yuh nyam fowl batty woman. Nyam fowl batty woman run a back road. Old whore. Old prostitute, old whore, a yuh mi a talk. Yuh nyam white man body, now it must get to di place weh yuh have, because yuh nyam di man body fi breakfast, lunch and dinner. And it get to di place weh yuh claim weh yuh have deh now. And it could even buy yuh good furniture fi put inna it. Some heap a bed bed spread up like a hospital yuh a run. No, she out a order, mi nuh cuss people no more. Because I'm a woman of God. But yuh see dat dirty slime bag deh, dat old garbage bag deh, weh need fi put out, she need fi mind her business. If yuh don't know people business, yuh cyaan come pon social media come talk bout people nuh have and weh dem nuh have and this and that. Weh yuh know bout my business? Yuh don't know nothing about my business, Dranko. No, she don't know nothing about my business. Look how di woman look and how di woman stay. Yuh can tell one a di woman red done out her inside. Dem skin out her inside and scrape it white. If she open fi her leg, yuh nuh see no red, no pink or nothing inna it. Yuh a go see white like old bleach out cloth. Yuh can tell by looking at her seh she done. Please. Yuh know what I'm saying to yuh? Don't come fi mi, 'cause unu too mix up and blend, unu too bad mind and dirty. And nothing nah go stop mi from being miself, because mi deh yah long before unu come and long after unu gone. Memba mi tell yuh. Di power mi have within mi always a go mek mi fight and stand up. Do not call mi name. And do not call mi name, because unu a some nasty people mix up inna obeah. Do not call mi name. Do not come fi mi. Mi nuh trouble yuh, don't trouble mi. Don't come fi mi, 'cause mi nuh seh nothing bout yuh. Mi nuh even know yuh.